Қайырлы күн, құрметті достар! Біздің Шаңырақ еріктілер клубы бүгін Теміртау қаласының әкімдігімен бірге Карлаг лагеріне экскурсияға барамыз. Бізбен бірге болыңыздар! Құрметті достар, біздің көптен күткен көлігімізге келіп жетті. Бірнеше уақыттардан соң біз айтылған жерде боламыз. Бізбен бірге болыңыздар! Ребята, сейчас мы находимся в музее. Как оказалось, здесь видеосъемка запрещена, но для вас, ради контента, ради Шаңырака, я рискну и буду снимать видео. Оставайтесь с нами. Thank you.